Takk fyrir kjalla. Það mér sönn ánægð að vera hérna í dag og að sjálfsögðu tala málefni máluna, en það eru opinber innkaup og hvernig nýja innkaupastefna ríkisins, hvernig hún og ríkiskaup ná að samtvinna til þess að ná fram sýnilegum árangri. Hvernig ætlum við að ná þessum árangri sem Bjarni að tala hérna? En ef við horfum yfir á þetta flókna og merkilega plagg sem heitir innkaupastefna ríkisins, þá í rauninni getum við horft á þrjá þætti. Við horfum á vistvæn innkaup, við horfum á hagkvæm innkaup og við horfum á nýsköpandi innkaup. Og hérna í dag ætlum ég að reyna að útskýra aðeins hvernig við hjá ríkiskaupum ætlum að breyta okkar stefnu til þess að ná fram þessum markmiðum. Og ef við byrjum bara á byrjuninni, þá erum við raunin að tala hvernig ætlum við að auka hagkvæmi. Og til þess að tala að auka hagkvæmi, þá þurfum við raunin að horfa aðeins aftur í tímann. Og við þurfum að líta tilbaka og segja, hver ávinningurinn af opinberu innkaupum síðust ára? Og það virkilega gaman að deila með okkur, með ykkur að við höfum verið að spara 90 milljón krónur í bleium á ári, en á sama tíma höfum við verið að taka 70 milljón krónur í rafmagn fyrir ríkið. Og við getum haldið áfram og talað 40% sparnað í tölvum, en við getum talað líka það að ríkiskaup að versla hafrannsóknarskip. Og þið getið ímyndað ykkur hvað gríðarlega mikill munur á verslinn bleiur eða hafrannsóknarskip. Þannig að þetta verkefni, þau eru sífellt meira krefjandi og við hjá ríkiskaupum erum búin að heita okkur það að við ætlum að ná enn meira árangri heldur en við höfum gert hingað til. Og til þess að komast þangað, þá ætlum við að fara að endurskipuleggja okkur sem í rauninni rekstrar ráðgjafi. Og sem rekstrar ráðgjafi, þá munum við ná að taka samstarf með markaðnum og okkar viðskiptunum til að ná meiri árangri. Og raunin ná meiri árangri heldur en það sem við höfum verið að tala hérna áður. Við tölum áður að við séum í raunin að ná 1,5 til 3 milljörðum króna í sparnað á hverju ári. Við ætlum að setja marki hærra. Og til þess að gera það, þá ætlum við að innleiða innkaupakerfi, við ætlum að fara að nota gögnin, við ætlum að fara að taka samtali við stofnunar og við ætlum að fara að breyta þess hugafarinn okkar og við ætlum að hætta að spurjum hvað lágmarksverð. Við ætlum að fara að segja hvernig náum meira virði fyrir stofnunar og samfélagið. Og þegar við tölum að ná meira virði, þá alltaf mjög gott að horfa aðeins á kannski þessa glæru sem ég með hérna bakum mig, að á þessari glæru sjáum við Ríkiskaup 2.0. Og Ríkiskaup 2.0 er stofnun sem ætlar að hafa samband við fyrsta lagi opinbera stofnunir og öðru lagi samstarfsaðalun okkar eða byrgjana. Og við ætlum bara að fara að spurja mjög einfalda spurningu sem hvernig get ég aukið þitt virði? Og það þýði það að við munum fara að spurja, verð mikilvægast fyrir þig? Hraði mikilvægastur, sveigjanleiki eða nýsköpun. Og leið og við erum búin að taka þennan díalóg með okkar helstu haghöfum, þá getum við farið að flokka og rauninni pæli hvernig bestu útboðin til þess að ná fram þessum mesta árangri sem við viljum. Og ef við horfum á þetta sýnidæmi sem við höfum í bakgrunninum, að þá erum við raunin að tala það að hérna sýna stofnanirnar og byrgjarnir fram á það að þeirra mesta virði hraði og sveigjanleiki. Og þá þýðir ekki fyrir ríkiskaup að fara í útboð sem fókusar einungis á verð. Heldur við verðum að bjóða út hraða og sveigjanleika. Og þetta eina grundvallar hugmyndafræðin sem við erum að vinna með núna í Ríkiskaup 2.0. Og við raunin getum ekki stoppa þar. Að því að nú erum við búin að tala aðeins hérna umhverfisáhrifin og við verðum að rauninni að styðja græna hagkerfi líka og við horfum á hvernig ætlum við að gera það. Að þá höfum við síðustu árin verið að styðja græna hagkerfi með því að setja umhverfisskilyrði inn í alla okkar rammasamninga sem hafa möguleika á að hafa umhverfisskilyrði. En við verðum að ganga skrefinu lengra. Við verðum núna að gera sjálfbær innkaup eftirsóknarverð. Og til þess að gera þau eftirsóknarverð, þá verðum við að reikna út vistferðiskostnaðin. Þannig að við getum rauninni sett það inn í útboðin og reynda átt okkur betur á hvernig ætlum við að ná þessum árangri sem við erum að tala í græna hagkerfinu. En til þess að komast þangað, þá höfum við verið að gera breytingar að við höfum til dæmis verið að vinna með, við erum að fara að vinna með vöruflokkastjórnun. Þannig að við getum rauninni sagt hvaða vöruflokkar eru það sem skiptir máli að leggja áherslur á. Og þetta eitthvað verkefni sem við munum setja svolítið mikið púður í, að byggja upp þennan skilning á hvaða vöruflokkum við eigum að leggja áherslu á til að ná árangri. En við getum heldur ekki stoppað í vistvænum innkaupum
og hagkvæmum innkaupum, heldur við verðum líka fara að spurja okkur þessa spurningu, hvað eru nýskapandi innkaup? Og hvernig ætlum við sem ríkiskaup og sem ríkið að vera framsækin og þorin? Og til þess að við séum framsækin og þorin, þá verðum við bara að byrja einhver staðar. Og við ætlum að byrja ríkiskaupum að búa til nýsköpuna vettvang sem tekur á móti samtalinu milli ríkiskaupa, milli opinberaðala og milli sprota og fyrirtæki. Þannig að við ætlum að opna á það að sprotar geta farið að koma og leggja upp hugmyndir sem að ríkiraunni tekur að sér í kringum innkaupaverkefni. Og þetta mjög nýtt á nálinni hjá okkur og við erum alveg eftir að finna út úr hvernig við ætlum að gera þetta, en þetta klárlega framtíðin og við verðum að þora því að prófa að taka svona vettvangu upp og keyra hann áfram. En ef við horfum aðeins tilbaka, þá er þetta rosalega mikið sem við erum að tala um mikla breytingar. Og þá þarf maður alltaf að spyrja sig hvernig ætlum við að gera þetta, hvernig ætlum ríkiskaup að gera þetta. Og til þess að útskýra það, þá ætlum ég að bjóða okkur bara aðeins inn í sýnina hjá Ríkiskaup 2.0 og sú sýn er einfaldlega geimskip. Við ætlum að fara í geimferð saman. Við ætlum að byggja upp Ríkiskaup út frá því að byggja upp traustan grunn. Við ætlum að auka okkar færni, við ætlum að vinna með vistvæn innkaup, við ætlum að ná í gögn, við ætlum að vinna með gögnin og betra en það, við ætlum að setja gögnin út á við þannig að allir geti fylgst með hvaða verkefni verið að vinna í og hvernig við að spara pening fyrir samfélagið. Og ef við horfum aðeins á þetta geimskip sem alveg stórskemmtilegt, þá eitt lykilatrið hérna. Við sem ríkiskaup, við erum búin að ákveða það að við ætlum að vera hreyfiafl í sem sagt, opinberum rekstri og við ætlum að taka með okkur þessa innkaupastefnu, hagkvæm, nýskapandi og vistvæn og við erum búin að setja hérna þrjá geimfara sem að koma með okkur í þetta geimskip og þeir ætla með okkur alla leið þannig við drögum okkur öll saman og ætlum að klára þetta sem Ríkiskaup 2.0. Takk fyrir.